Croeso sydd gyda ni fan hyn, sef canolfan sy'n gwasanaethu cymuned Clydach. Fe sefydlwyd tŷ Croeso rhyw 5 mlynedd yn ôl yn benna gan bobl y gwahanol eglwysi, gyda'r nod o wasanaethu'r gymuned yn y ffordd Gristnogol. Felly hen siop oedd yma, ond bellach mae pwysgor tŷ Croeso yn rhentu'r lle. A mae hynny'n drail barhaus, mae gofyniad i godi arian o hyd ag o hyd i gynnal y lle. Ond mae pob math o grwpiau yn cwrdd yma. Fan hyn mae'r banc bwyd lleol, mae grŵp profedigaeth yn cwrdd, mae grwpiau cadw'n haeni yn cwrdd yma, mae hyfforddiant yn cael ei gynnal yma ar wahanol faterion meddygol a cymdeithasol, mae grŵp i ddysgwyr y Gymraeg yn cwrdd yma, ac mae'r gwahanol eglwysi yn ceisio rhoi gwasanaeth i ddarparu beth sydd angen ar y gymdeithas. Mae'r banc bwyd fan hyn ar agor ar 1 diwrnod yr wythnos ar ddydd Mawrth, ac wedyn bydd unrhyw asiantaeth neu unigolion yn ardal Abertawe sydd angen pecynnau bwyd yn dod fan hyn ar y dydd Mawrth. Mae pobl yn dod â cyfraniadau i mewn, mae'r eglwysi yn cyfrannu pecynnau o fwyd bob wythnos, unigolion, clybiau, cymdeithasau, ysgolion, ac mae i gyd yn cael ei storio fan hyn, ac wedyn pan fydd pobl yn dod mewn â rhyw drwydded, rhyw ffurflen sy'n rhoi'r hawl iddyn nhw gael bwyd, wedyn ni'n mesur yn fanwl faint sydd yn mynd i bob person ac i bob teulu yn ôl faint o bobl sydd yn y teulu. Mae'r cwnsela a'r trafod gyda phobl yn hynod bwysig o safbwynt iechyd meddyliol a iechyd ysbrydol pobl. Oherwydd yn aml iawn mae pobl i weld yn iawn ac yn iach yn gorfforol, ond y tu fewn maen nhw'n gallu cuddio pob math o broblemau. Yn enwedig pobl sydd wedi cael rhyw golled, rhyw brofedigaeth yn eu bywyd nhw, a'r syniad fan hyn yw ceisio cynnal a gwella y bywyd ysbrydol yna. Yn aml iawn mae pobl sydd yn cael eu gwrthod gan y gymdeithas oherwydd amgylchiadau yn gallu dod i mewn fan hyn, maen nhw'n cael croeso ac maen nhw'n cael eu paratoi, cael eu harfogi i fynd nôl i'r gymdeithas a hyder. Mae Cristnogion yn cael eu cyhuddo yn aml o feddwl am y byd a ddaw yn unig, ac o gyfyngu i cred nhw i'r pulpud ac i'r gynulleidfa ar ddydd Sul. Ond fan hyn ni'n dangos taw rhywbeth hollol ymarferol yw'r gorchymyn i ni garu ein gilydd. Beth yw cariad, ond lle dau ni help, lle dau ni trigaredd, lle dau ni cwnsela a chyngor i bobl eraill sydd mewn angen. A fan hyn ni'n gweld neges Crist ar waith, fel oedd Crist yn mynd o gwmpas Galilea a Judea yn iachau pobl sâl ac yn i dysgu nhw ar y ffordd gywir i fyw ac yn ymosod ar bethau fel anghyfiawnder a rhagryth. Dyna beth ni'n ceisio wneud mewn rhyw ffordd ymarferol a chariadus fan hyn.